Ou te faatalofa foi i le maimoaga o le tatou atunuu nei foi ua tatou feiloai i le tau faaiuiuga foi o lenei vaiaso i lona aso tofi, tatou polokalame masani, ia o tala o mea na tutupu i Samoa. Ae alo maia, ia o se faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame. E muamua atu i tatou tala mai le Faamasinoga Faaitumalo i le aso ananafi, o lea na valaauina ai i luma o le Faamasinoga i lana Afioga Alalatoa Rosella Papalii le mataupu e pei ona molia ma tuuaia ai le Afioga i le Minisita Apulu Fesolaai Tusiupu Tuigamala o ia foi o le tofi o le itumalo Aana Alofi Numera 1 e pei ona tuuaia ai i moliaga e lima o le faia lea o faiga faatosina po o faiga faaalatua i le taimi ua tapu ai ia faiga po o tulaga o faatosina o le faiga palota, atoa ai ma le faia o ni faasalalauga i le taimi faasoliga tulafono a ua maea le taimi faatulagaina. Na auai le Afioga i le Minisita i le aso ananafi atoa ai ma le mamalu o le itumalo i latou foi e lagolagoina lana afioga. O lo o teena e le Afioga i le Minisita e tauala mai i lana loia, Mauga Precious Chang, moliaga e lima e pei ona faaulu atu e se tasi o matai e suafa ia Ulugia Matau Mateo o se tagata i le itumalo faapalota o Faleata Numera 2 lea o lo o tagi i lenei mataupu. O lo o finauina ia le tagi lenei e pei ona faaulu atu e faasaga i le Afioga i le Minisita e se tasi o alii loia tumaoti le Susuga Alex Sua. E 13 le aofa'i o molimau e pei ona faailoa i luma o le Faamasinoga e faasaga i le Minisita. O i latou nei e lagolagoina le tagi a Ulugia Matau Matafeo lea o lo o i luma nei o le Faamasinoga. Na manino foi i le aso ananafi o se tasi sa tauva i le fua o le Vaega Faaupufai o le HRPP, o ia lea o lo o i tua foi atoa ai ma le Vaega Faaupufai a le HRPP lea ua latou tautino o i latou lea i tua o le mataupu latou te faatupeina le tau o le Faamasinoga e tusa ai ma lenei mataupu. Ua tolopo ia lenei mataupu i le tausaga fou, o le a faapena ona toe fofogaina ai le masina o Mati lenei mataupu e pei ona tuuaia ai le Afioga i le Minisita. Na manino foi i le aso ananafi, o lea na faauluina i totonu o taimi faatapulaa o le 30 aso e tusa ai ma le Tulafono o Faiga Palota le tagi lenei e pei ona tuuina atu i luma o le Faamasinoga e tusa ma le ripoti na tuuina mai ia atoa ai foi ma le tulaga na tuuina mai e le Komesina o Faiga Palota lea o lo o faamauina ai o le tagi sa faauluina atu i totonu o le 30 aso e tusa ma Tulafono ma aiaiga o Faiga Palota. I nisi o tatou tala mai le Faamasinoga lava, i le Faamasinoga Maualuga ua teena e i latou e toaono lea o lo o tuuaia i lo latou ave faamalosi lea o se tasi o tinā talavou e pei ona molimauina i se ata sa faasalalauina ma salalau ai i luga o upega tafailagi moliaga e lima o lo latou ave faamalosi lea o se tasi o tagata o se tasi o tinā talavou o le 45 atoa ai foi ma le faia lea ma o ni sauaga faapea le umia lea i se auupega matautia e faasaga i se tasi o tinā talavou. O i latou e aofia ai ia Luulau Faisauvale e 61 tausaga, Malaea Tanu e 21 tausaga, Pau Kaio e 26 tausaga ma Luulau Lealofi Palau Faisauvale e 39 tausaga. O i latou uma lava mai le afioaga o Faleatiu, lea o lo o molimauina e pei ona tulai ai i luma o le Faamasinoga. E pei ona silafia o le mataupu lenei o lea na aliae i se tasi o atavilo na faasalalauina i luga o le api o foliga lea na matauina ai i latou o lo o latou faia ni gaoioiga o le faafuga o le ao o lea tinā talavou, faatino ai ni gaoioiga o le saisai, faaoo pe oo foi i ai puapuaga ia te ia, atoa ai ma nisi o tulaga o sauaga sa latou faia po o le ave faamalosi. O le moliaga lenei o le ave faamalosi ua faapena ona tuli ai faasalaga o nisi na faamaonia a latou moliaga e pei ona molia ai se tasi foi o taulealea lea na ia galue i le Matagaluega o Soifua Maloloina, o ia o se fomai tausi soifua lea na ia ave faamalosi i se tasi o tamaitiiti lea o lo o tuli lona faasalaga i le 4 tausaga ma masina. O lo o faapena foi ona tuli ai foi faasalaga o nisi o tamā ma taulelea mai le afioaga Lefagaoalii, lea foi na molia lo latou ave faamalosi lea o se tasi o tamā e faatino ai se faaiuga o le afioaga e tusa ai ma se soligatulafono na tulai mai i lena vaitau. Ua manino mai la le tulaga e pei ona tolaulauina ai lenei mataupu, lo latou teena uma lea o moliaga a le itu o leoleo. O le vaiaso fou o le a toe valaau ai lenei mataupu ma tu ma fofogaina ai loa le aso o le a suesueina ai mau a le itu o leoleo. I le feiloaiga a le Taitai o le atunuu o ia o le Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith ma le Asosi o Tausi Soifua ma le Matagaluega o Soifua Maloloina, O i lea na faailo ai e le Taitai o le atunuu, o le tiute ma le mau tauave lava ia a le Faigamalo, o le tapena o vaega uma e agavalima i ai le tautua ma le auaunaga a alii ma tamaitai tausi soifua faapea le Matagaluega o Soifua Maloloina. O se vaega lenei o le saunoaga a le Afioga i le Taitai o le atunuu. Ua tapena le tatou Faigamalo i ni sootaga vavalalata, vavalalata e toe tapue ai le va faafeagai ai o le anofale ma le fale. Tiute o le Malo, tapena mea uma mo le anofale. Fale, mea faigaluega, mea faatino, so o se mea e tautua ai le Matagaluega. Tupe, fesootaiga, galuega faava o Malo, fesootaiga i tulaga o Samoa nei ma atunuu mamao, tatou paaga, so o se mea, o le tiute lena a le Malo. A o le faatinoina o le anofale, paia ma le mamalu o alii ma tamaitai tausimai ma alii fomai, o lena e taatia i outou aao. Na faamanino foi e le Taitai o le atunuu i le feiloaiga o lo o i ai i ona luma atoa ai ma le Kapeneta nisi o faamaumauga na tuuina atu i le Matagaluega o le Soifua Maloloina le le itiiti ifo ma le afe le aofai o le mamalu o le atunuu ua fano soifua e aofia ai ma le tulaga o le soifua maloloina. O se faaopoopoga lenei. Toe faatalia ni mea pei o le taimi sa sau ai muamua, e ese foi le avatu o le tulaga o le soifua maloloina, e avatu foi i Matagaluega e fai le process. O le masini e faatau i totonu o le 2 vaiaso ae 9 masina o fai le process. A o le a le mea lea e tulai mai? O lo o fano lava le atunuu. Ua lava ma totoe tulaga i le atamai ma le tomai o lea i outou aao. Ou te talitonu, ua matua lava tapena lo outou soifua i le atamai ma le tomai tau fomai. Tapena foi o tatou matua le tatou Iunivesite. Aisea? Ia lava tausi soifua mo le atunuu. Peitai, e tatou te talanoa pea i fuainumera lea e tulai mai i le taimi lenei, e ogaoga, e matautia. Faamaumauga ia ua oo atu ia te au ma le Kapeneta, tele tele tatou tagata maliliu. Tele tatou tupe alu ua auina atu o tatou tagata ua togafitiga i atunuu mamao. Tele tatou masini ma meafaigaluega na aumai i le falemai, peitai e le o mautu. Ma ua tulai le agaga o lo o tele se galuega e tatau ona tatou toe fesootai ai po o le a le fofo o ia mea. Talafaasolopito, e le lalo ifo o le 1000 tagata i tausaga uma o lo o fano i mea eseese, faalavelave, faamai ma mea uma o lo o tutupu. E le lalo ifo o le 12 miliona i le taimi lenei, tupe o lo o alu e ave ai tatou tagata i Initia, Niu Sila ma isi togafitiga. E oo mai i le aso, talu ona tatou tutoatasi ma mea uma, e le o loga ona tulai mai masini e agalima i ai outou alii ma tamaitai fomai, e asa le ala i le tatou CT scanner, MRI ma isi masini tatou te iloa sao ai gasegase o le atunuu ae le i faasolo togafitiga. E oo mai i le aso, o lea lava e sau le malu, e le o lava alii ma tamaitai fomai e auaunaina le tatou falemai. E oo mai le aso, o lenei lava e tau togafiti a tatou medication. Ua talia e le Afioga Toleafoa Saia Toleafoa, o se tasi o sui faasalalau o le Maota o Viiga, le faaiuga a le Faamasinoga e pei ona tuuina mai i le aso ananafi. I se faatalatalanoaga a le Afioga Toleafoa ma nisi o ualesi faasalalau i fafo mai o le poto faamasino, lea na ia taua ai lona agaga faafetai e tusa ai ma le faaiuga ua faamatuu po ua aumai se faatanaga e tuua ai Samoa ae faimalaga atu i Ausetalia i le gata o asia o fanau ma aiga ae faapea le tulaga o le galuega aemaise ia o le siaki faasoifua maloloina. Na ia taua foi le tulaga e pei ona i ai le tapu o le faamasinoga e faasa ai ona toe faatauteia pe faatino ia le pokalame e pei ona faaigoaina o le Maota o Viiga. Saunoa Toleafoa, e leai se loto e faia, afai o le tulaga lea ua tuuina mai e le Faamasinoga, o le a usitaia. Peitai ane, o lo o i ai pea vaega e ao ona momoli aua le faafofogaaga a le atunuu e pei ona ia taua ai le taua o le pokalame a le Maota o Viiga aua le logologo puialii a le mamalu o le atunuu. Pei ona silafia o le mataupu lenei na tuuina mai i le faaiuga o le Faamasinoga i le aso ananafi, lea ua tuuina mai ai se faatanaga e tuua ai i laua le Afioga Toleafoa Saia Toleafoa faapea foi Iliganoa Ainuu o sui faasalalau a le Maota o Viiga Samoa mo Ausetalia ona o tulaga o siaki faale-soifua maloloina. Ae i lea faatanaga ua tuuina mai ai ma le aiaiga le tofu i laua ma le tai $5,000 e totogi mo le aumaia o laua tusifolau e malaga i Ausetalia, atoa ai ma le tai $10,000 e o se vaega lea o le tupe e taofia e faamautu ai lo la toe fo'i atu ma toe taliu mai i le aso ua atofaina mo le mataupu i luma o le Faamasinoga. O le tau atoa o le tupe e ao ona totogi e i laua e $30,000 faatoa mafai lea ona tuua Samoa mo Ausetalia. O i ai le faamoemoega e toe taliu mai i le aso 26 o le masina o Ianuari ona o nisi o tulaga o mataupu tau i le faasinomaga, ae o le masina lava ia o Iulai o lea ua tolo i ai suesuega o molimau a le itu a leoleo e tusa ai ma le mataupu o lo o tuuaia ai laua le faia o faamatalaga tau faaleaga pe faaleagaina ai se tamaliiaga o se tasi, atoa ai ma le faia o ni ata video faasoesa lea o lo o tapisa ma le peti ai le filemu ma le nofo lelei o le atunuu. Ma le tatou tala mulimuli, o lo o faasolo suesuega a le Matagaluega o Leoleo i se tasi o alii lea na molimauina lona faasalalauina o sana foi ata i luga o upega tafailagi po o le Facebook po o le api o Foliga lea o lo o maua ai o lona umiaina lea o se ituaiga o laau malosi o le M16 lea e le mafai ona faatagaina i totonu o le atunuu. E pei ona silafia, o le pokalame a le Matagaluega o Leoleo o lo o faasolo i tausaga taitasi e pei ona i ai foi i lenei tausaga lea na tuuina mai ai le avanoa e agai atu ai le mamalu o le atunuu e tuuina atu ia laau malosi faasolitulafono o lo o umiaina e le atunuu i faafoi atu i totonu o le Matagaluega e aunoa ma le faia o ni moliaga. Peitai ane, na muta le taimi faatapulaa e pei ona tuuina mai e le Matagaluega, ae o lo o vaaia ma aliae nisi o laau malosi faasolitulafono atoa i maututau le faatagaina i totonu lava o le atunuu. O lea o lo o tuuaia ma maua i le ata o se tasi foi sa aafia i tulaga o soligatulafono i tulaga o fualaau faasaina, peitai ane, na magalo ma maea foi ni mataupu e pei ona aafia ai. Ae i le toe aliae mai o lenei ata e pei ona faasalalauina i luga o le api o Foliga, o lo o ia umia ai se ituaiga laau malosi e le mafai ona faatagaina i totonu o le atunuu. Ua taualuga tatou polokalame o lenei aso, tatou feiloai i le aso a taeao, se isi faaopoopoga, ia, ae aua ne i galo le tatou live stream 734456 po o le 7641760, o laugatogi e le gata o faaipoipoga, o saofai, o maliu, tausala, ia po o reunion, po o le a lava, maua le auaunaga e te valaau mai ai. Soifua ma ia manuia.